Shalom, nyadi nama Tuhan Jesus Kristus. Selamat betemu kitai ba video ke sekali tu. Nyadi ba video sekali tu kitai deka belajar ke pasal Injil ya Saint Mark ya kitai deka meda nya beripih ya kitai nguji ari bab satu ngagai bab ti pengujung iya. Nyadi Injil Mark tu menyadi ditulis ya enggau nya sebedau kitai meda ngagai jaku Tuhan aku mai kitai sama-sama nyediaka bup kudus kitai ya ngambi kita meda ayat dia kita macha kita ngaris um ngambi kitai sama-sama belajar ya ke leka jaku Tuhan ba dalam Injil um Saint Mark tu. Nyadi ti kita meda Mark nulih ke cherita pasal Jesus ngena chara ti mudah. Ha? Nyadi iya chara penyampaian Mark iya mudah difahami kitai, iya senang ditemu kitai laban iya enda ngena jaku ti kelalu uh, mayuh macham. Ya, iya madah ngagai nuan enggau aku. Ya, enggau senang enggau mudah. Iya iya madahka ngenang pasal John ditu, iya ngenang pasal Jesus dibaptisa, iya diuji Sitan enggau mayuh ke bukai agi. Jesus diregang, Jesus mati. Nya alai nyadi tu meh utai ti patut ditemu nyadika pelasar pengidup kitai orang Kristian. Nya alai aram kitai besampi. Tuhan Jesus, kami beterima kasih ngagai nuan. Kami deka belajarka jaku nuan. Awakka jaku nuan Tuhan terus nyadika pelasar pengarap kami, lalu awakka kami semampai diubah ulih jaku nuan. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Nyadi kita meda dalam Mark ba bup Mark ya ti kesatu, ti keterubah iya, ya dia kita meda ba, ba atas ari bup kudus kita ngena bup kudus baru ya. Pesan ti dipadahka John Pemaptisa. Nyadi pesan tu dipadahka John Pemaptisa lalu tu didinga Mark lalu Mark nuliska pesan. Nama pesan ti dibai John Pemaptisa ngagai kitai? Nyadi ditu ayat kesatu iya ngepun tu pun berita manah pasal Jesus Kristus ti Anak Allah Taala munyi ti ditulis dalam bup Nabi Isaiah. Ku jaku, ku Allah Taala bejaku, Dinga, Aku ngirumka seruan Aku dulu ari nuan. Iya deka nyediaka jalai ke nuan. Siku orang ngangau di menua puang, Sediaka jalai ke Tuhan, gaga jalai Iya ti rurus. Nyadi ba pun iya, Mark tu iya madahka kitai Jesus nya Anak Allah Taala. Lalu ditu iya ngambi. Ya, ari bup Nabi Isaiah. Nyadi utai tu menyadi udah dipadahka sebedau penatai Jesus, sebedau pengada Jesus ke dunya tu. Eh, ingat, Jesus endang udah bisi sebedau dunya tu digaga. Iya enggau Allah Taala ngaga dunya laban iya jaku Allah Taala ya. Nya alai ditu iya ngambi ya, Mark ngambi bup Nabi Isaiah ti dipadahka ulih John Pemaptisa tu tadi. Nyadi ditu iya ngambi iya nya ku Allah Taala dinga iya ngirum ke seruan aku dulu ari nuan. Nyadi bisi siku orang ke dulu deka madah ke pasal Jesus. Ya. Iya nya tadi sapa John Pemaptisa tu dulu. Sapa John menyadi ingat kitai? Yang ti kitai meda maya nya Elizabeth enggau Maria sama-sama ngandung. Nyadi John nya tadi dikandungka ulih Elizabeth enggau Zakaria. Ha, duai lama udah nyadi anak lalu udah nya Tuhan Allah Taala meri anak tu ngagai Zakaria. Lalu Jesus diadaka Maria enggau apai iya di dunya tu nya dikumbai Josep. Nyadi ditu kitai meda John dikena Tuhan. John dikena Allah Taala nyadika seruan iya ke deka madahka pasal Jesus. Nyadi John Pemaptisa tu dikirumka dulu ngerandang jalai ke Jesus. Nyadi nama ti deka dibai pesan ti deka dibai John Pemaptisa tu? Iya nya pesan ti dibai iya, iya nya ngasuh orang nyediaka jalai Tuhan, ngaga jalai ti lurus, iya nya besedia. Nama? Besedia ke nama? Iya nya nyambut Jesus. Nyediaka ati kitai. Ya. Iya dulu madah enggau orang, semaya tu udah dipadahka dulu suba. Ya. Nyadi iya ngasuh orang ngesal ati. Enti kita meda ayat keempat, John Pemaptisa pegari di menua puang. Madahka pemaptisa nesal ati. Ke pengampun dosa. Nyadi ditu John maptisa orang. Iya madah, Eh ngesal ati kitai. Lama kebuah laban bisi siku orang deka datai, iya nya Jesus Kristus. Iya ke ka dipadah pesan ti deka dibai John. Iya nya bisi siku orang ya ke deka nyadika orang ti ngampunka dosa kitai. Nya alai ke iya madah, Eh ngesal ati kitai. Nyadi tu sebedau Jesus tama dalam ministri iya. Ya. Sem ayat kelima, semua orang serata menua Judea enggau ari Jerusalem mansang magang ngagai iya. Sida ngaku dosa sida lalu maptisa sida ba Sungai Jordan. Tu pengawa John. John dikena Allah Taala madah ngagai orang, negut ngagai ati orang, madah, Oh, kita enda tau enda ngesal ati. Ya, kita enda tau enda pulai ngagai Tuhan. Nyadi dia tadi mayuh orang ninga ke John Pemaptisa, lalu orang datai, lalu ngesal ati, lalu meri diri empu dibaptisa. Ayat ti keenam, Gari John digaga ari bulu unta, lalu belulang ti melit punggung iya digaga ari kulit jelu, lalu pemakai iya buntak enggau ai manyi. Nyadi ditu dalam bup Saint Mark tu madah kitai bekeni ku gaya pendiau John tu. Ya John tu lain ari orang. Ya, iya utai dempa iya manyi, iya nama nya utai dempa iya buntak enggau ai iya nya tadi ai manyi, madu. Ya, nyadi lengka ke nya ayat ti ketujuh ku iya madah ngagai orang mayuh, iya ke datai dudi ari aku lebih agi bekuasa ari aku. Datai ke aku enda tau meremi lalu muka tali kasut iya. Aku udah maptisa kita ngena ai, tang iya deka maptisa kita ngena Roh Kudus. Nyadi ditu John madah bisi siku orang iya mula ngasuh kitai ngesal ati nama kebuah laban bisi siku orang ke bekuasa. Nya alai iya ngasuh orang nya sedia laban iya uhh iya nemu Jesus tu meh utai ke dipesan ke deka dibai. Jesus tu meh berita manah ngagai orang ti bedosa ngagai orang uhh ti bepenyalah iya nya bisi siku orang ti bekuasa. Nyadi ditu, John maptisa madah, Aku enda ulih ngampunka dosa kita. Aku semina maptisa kita. Tang bisi siku orang ke bekuasa reti nya orang ke ulih ngampunka dosa kita. Lebuh iya nyebut, ngesal ati, ya, ke pengampun dosa kita. Reti nya menyadi. John enda ulih ngampunka dosa kitai. Ai ke baptisa basu pala enda ulih ngampunka dosa kitai. Tang nya nyadika siti nama tindakan iman kitai. Nya alai kitai basu pala, nya alai kitai dibaptisa. Ya kitai madahka diri kitai deka nitihka Jesus. Ya, ukai reti nya kitai udah dibaptisa dosa kitai diampun enda. Tang orang ke bekuasa ngampunka dosa kitai ukai baptisa ai, ukai basu pala, ukai nama-nama tang orang ke bekuasa ngampun dosa nuan enggau aku iya nya iya ke besai agi ari John Pemaptisa. Iya nya orang ke deka dibai berita manah tu. Ya dalam pun ayat nya tadi tu berita manah pasal Jesus Kristus. Nyadi Jesus tu ke deka mai pengampunan. Iya ke deka mai pengelepas. Iya ke ulih ngampunka kitai. Nya alai, John semina madah ngagai kitai, ngesal ati. Nyadi baka aku, aku madah ngagai kitai, mai kitai semua ngesal ati, sedia jalai ke Tuhan. Aku enda ulih ngampun dosa kita. Ya, tang Jesus ulih ngampunka dosa aku enggau nuan. Nya alai nama ti patut digaga kitai? Kitai enda tau enda muka ati kitai. Nya reti tadi sedia jalai ke Tuhan, gaga jalai ke lurus. Amin. Buka ati kitai untuk Jesus, sambut Jesus dalam pengidup kitai. Ya, laban iya aja ulih ngampun ke dosa kitai. Lalu iya deka maptisa kitai ngena Roh Kudus. Ha? Nyadi, John Pemaptisa madah aku ulih maptisa kita enggau ai. Tang Jesus deka maptisa kita ngena Roh Kudus. Nyadi Jesus deka nyaup kita. Jesus deka meri kuasa ngagai kitai. Kuasa nama? Kuasa kena kitai ngesal ati. Kuasa kena kitai ngalahka dosa. Kuasa kena kitai ngelaban dosa ke bisi dalam pengidup kitai. Nya alai menyadi, nama utai tu ngagai kitai diatu? Udah kena. nuan enggau aku ngesal ati. Udah kena nuan amat amat nyambut Kristus dalam pengidup nuan. Udah kena nuan nyediaka jalai ti lurus tauka jalai kitai agi bisi bingkuk-bingkuk. Enti jalai kitai agi bingkuk-bingkuk menyadi, aram kitai ngesal ati minta saup Jesus datai ngagai Jesus sekali agi. Jesus, aku begunaka nuan. Amin. Ya, Jesus, aku minta saup nuan. Roh Kudus saup aku ngambika aku ulih nyadi orang ti nitihka nuan. Amin. Nya sampi kitai menyadi. Ya, laban Jesus datai ngagai kitai eh, nengah te, nama tu Injil ke dibai Saint Mark. Jesus anak mensia. Jesus anak Allah Taala. Iya nyadi mensia baka nuan enggau aku. Reti nya iya madahka nuan enggau aku ulih idup nitih baka Jesus. Nya alai nya meh kerinduan kitai. Ku mau sepetimu Yesus. Aku ka baka nuan Jesus ti semampai ngasi ke Tuhan, ti semampai nengah jalai ti lurus. Ya, nya alai menyadi besampi ngagai Jesus minta saup iya awakka kitai ulih idup dalam jalai ti lurus nitihka Kristus. Amin. Nya alai, nya alai menyadi dalam Tuhan, nya meh utai diulih dipelajarka kitai ari Mark bab ti kesatu ba bup uh, ba ayat satu ngagai ayat ti kelapan. Amin. Nya alai besampi kitai. Tuhan Jesus kami berterima kasih ke jaku nuan. Terima kasih ke kangau nuan ngagai kami, pesan nuan ngagai kami iya nya ngambika selalu Ngaga jalai ti lurus untuk Nuan. Idup ti lurus nitihka Nuan. Nya alai Apai kami ngaku, kami bisi pengelemi, kami bisi pengurang. Kadang-kadang Tuhan kami alah ketegal dosa kami, kami lemi sereta kami nitihka pengingin tubuh kami. Nya alai Apai kami besampi dalam nama Jesus, saup kami Tuhan. O Roh Kudus, saup kami awakka kami ulih idup dalam pengidup ti baru. Dalam pengidup ti ngesal ati, awakka Tuhan kami semampai lelengau deka nitihka jalai Nuan. Lalu Tuhan ampunka penyalah kami, laban kami nemu Nuan ti bekuasa ulih muai penyalah kami, ulih ngeluruska pengidup kami, ulih nuchi meresi pengidup kami ngena darah Nuan ti kudus. Nya alai kami endang nyerahka pengidup kami ngagai jari Nuan siku aja lalu kami ngaku Nuan meh Allah Taala, Nuan meh Tuhan, Nuan meh ke pengelepas kami, Nuan meh ke Raja kami. Terima kasih ya Tuhan berekat ke setiap iku kami, berekat ke semua kami, keluarga kami, pengawa kami, sekula kami enggau semua utai Tuhan kami serah ngagai jari Nuan siku aja. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Shalom menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Tuhan merekat ke kitai, betemu kitai ba video ke bukai. God bless you. Shalom.